Kuri uyu wa Mungu uheze, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubufaransa n'Ubwongereza vyahatiriye u Rwanda kureka ubufasha iki gihugu giha abaroberi bari hafi gufata Goma, umuji munini w'intara y'ubuseruko bwa Kongo. Ingabo za leta zakwakwanije zigerageza guhagarika igitero simusiga catumye abenegihugu batagira ingano bati zabona ivyabo barahunga. Abagwanyi b'umuhari w'inyeshamba M23 bari barahiye ko babwirizwa gufata uyu muji wa Goma. Akanama gashinzwe umutekano ku muryango wa Leta Zunze Ubumwe kakoranye kari kuri uyu wa Mungu kugira kaganire kuri iyi ntambara yamaze kwivugana ingabo zitatu mu ngabo zibungabunga amahoro z'uyu muryango mu minsi 2 gusa iheze. Aba baroberi barateye imbere n'ingoga uku kwezi muri aka karere kari hafi y'umupaka wa Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Kakaba gakungahaye cyane ku mabuye y'agaciro, gusa kakama n'ivyago by'intambara z'urudaca n'inyishu kwiza imvururu yaheze mu kirere. Aha hama hari ubwoba ko izi ntambara zishobora kwadukira mu karere kose k'ibiyaga binini. M23 yatatse abagiye kubungabunga amahoro ba Leta Zunze Ubumwe bafashijwe na RDF. Ibi bibwirizwa guhagarara ubunyene. James Kariuki, icegera c'userukira Ubwongereza muri Leta Zunze Ubumwe, yasemereye muri iyi nama akoresheje impfunyapfunyo y'ijambo rivuga igisirikare cy'u Rwanda. Gusa yamara u Rwanda rurahakana bino birego by'uyu muryango w'ibi bihugu byunze ubumwe n'abandi ko rufasha iki kiroberi ca M23. Ushize ko aba basirikare batatu babungabunga amahoro b'umuryango wunze ubumwe, 2 b'igihugu ca Afrika y'Epfo n'umwe w'umunya-Uruguay, abandi basirikare 7 ba Afrika y'Epfo n'abandi 3 ba Malawi bagiye muri Kongo ku bundi butumwa butandukanye bw'ibihugu bigize Afrika y'Amajepfo SADC, nabo barishwe inondwi iheze. Userukira Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri uyu muryango w'ibihugu byunze ubumwe, Madame Dorothy Shea, yiyamirije u Rwanda n'izi ngwano za M23. Yasabye nyabuna ko bohagarika iyi ntambara ubunyene. Yaragize ati, Leta Zunze Ubumwe za Amerika izogerageza ubushobozi bwose bushoboka kugira abo bose bashigikiye intambara y'intwaro, izi mvururu n'aya makuba babibazwe. Userukira Ubufaransa muri uyu muryango wa Leta Zunze Ubumwe, Bwana Nicolas de Rivière, nawe niyasabye u Rwanda ko gukura ingabo zago ku butaka bwa Kongo. Userukira u Rwanda muri uyu muryango, Bwana Ernest Rwamuco, yabwiye inama ati, u Rwanda ruricuza ukuntu ibintu byifashe nabi mu buseruko bwa Kongo. Iki kibazo kiriho ubu cari gushobora gukugwaho iyo leta ya Kongo iza kwerekana ukwiyemeza by'ukuri ko guharanira amahoro. Imyaka yose y'imigumuko yabo, abaroberi ba M23 ubu bagenzura intara nyinshi za Kongo gusumba ibindi bihe byose, kandi barahiye kubabwirizwa gufata Goma, umugwa mukuru w'intara ya Kivu y'uburaruko usanzwe ufise abenegihugu bagera kuri miliyoni 2. Muri iki gitondo c'uyu wa mbere, iki kiroberi ca M23 camaze gutangaza ko ubu kigenzura igice cyose c'ubuseruko bw'uyu muji wa Goma. Ibisasu n'ibigwanisho bikomeye byaratewe ku nkengera y'igisagara kare ku munsi wa Mungu uheze. Nyuma ya saa 6 izi ngwanyi zariko zisatira ikibuga c'indege ca Goma. Abasirikare 2 ba Leta ya Kongo baravyemeje. Iki kibuga c'indege gisanzwe gikora cyane cari cumye. Umuvugizi wa Leta ya Kongo yabwiye televiziyo y'igihugu ko ingabo za leta FARDC ziri ku kazi zirinda umuji. Uko ijoro ryagenda, umuyaga nkuba mu gisagara warazimye. Abantu benshi babigoma baja mu ncuraburindi.
abwira akanama k'umutekano k'umuryango wa Leta Zunze Ubumwe akoresheje ihuriro rya video. Uwukuriye ubutumwa muri uyu muryango muri Kongo, Bwana Bintou Keita, yavuze ko M23 n'ingabo z'u Rwanda zaje zamaze kwinjira ku nkengera z'inyuma y'iki gisagara ca Goma. Kuri uyu wa Mungu nyene uheze, aba baroberi ba M23 bariruwe n'u Rwanda bari bamaze kugota uyu muji w'ubuseruko bwa Kongo, Goma. Bategetse ko ingabo za Kongo ziriko zigerageza kurwanira uyu muji gushira intwaro hasi hama bakishikana. Batangaza kandi ko bariko bategura kwinjira no gufata ubutegetsi bw'uyu muji. Bwana Bintou yarongeye avuga ko amabarabara yugaye kandi ko ikibuga c'indege kitagishobora gukoreshwa mu guhungisha abantu n'utwigoro twose two gufasha abantu. M23 yatangaje kandi ko ikirere cyose cyo hejuru ya Goma ko cugawe. Bwana Bintou yagize ati, mu ncamake twafashwe mu mutego. Abamenyerejwe neza kandi bafise ibigwanisho by'umwuga, M23 icanyuma mu murongo muremure w'imigwi y'abagarariji igwiriyemo hanini ubwoko bw'abatutsi, bavuga ko bariho gusa mu gukingira ubwoko bw'abatutsi baba muri Kongo ubugeramiwe. Leta ya Kongo yamara ivuga ko aba bagwanyi kari bikoresho vya Kigali ku vyipfuzo byo kwagura u Rwanda mu karere. Ikirego leta y'u Rwanda yamyihakana. Kuri uyu munsi wa Mungu nyene uheze, leta iharanira demokarasi ya Kongo yaciye umubano wa kidiplomasi n'u Rwanda hagati y'iki gitero cyo gufata Goma. Kandi kuri uyu wa gatatu uheze, bagirije abarashi ba sniper b'u Rwanda karibo bishe guverineri w'ingabo z'amajyaruguru ya Kivu ku mirongo y'imbere umunsi wabanje. Ibiro by'imfashanyo birahangayikishijwe cyane n'ingaruka z'intambara ku basivile. Abantu ibihumbi n'ibihumbi baramaze guhunga uturere twinshi tw'intambara kuvaho M23 itanguriye ibitero bishasha hafi ya Goma ku itariki 23 z'uku. Umuhuza bikorwa wo gutabara w'uyu muryango wunze ubumwe yabivuze mu itangazo. Ubugizi bwa nabi bwatumye porogaramu y'isi y'ibifungurwa World Food Program yugara ibikorwa byihutirwa byo gutabara. Iri shirahamwe ryabitangaje ejo hahise. Ese umuji wa Goma woba wamaze kwigarurirwa n'izi ngwanyi za M23? Ese hagiye gukurikira iki? Ariko koko iyi ntambara izohera gute? Ese u Rwanda na Kongo byoba bigiye kugwana noneho ku mugaragaro? Bandanye ukurikire The Megamind mu gihe turabira hamwe izi mvururu zajegeje Afurika yose. Kora subscribe aho hasi kugira ntuturacikwa n'ibi biganiro. Jewe ndi Seti kuri The Megamind naho utaha. Uhoraho atabare Kongo.